Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Un grupo di mayornan preokupá ku edukashon di nan yunan a reuní ayera dilanti Fòrti. Nan a bin i trese nan protesta dilanti pasobra nan ta preokupá ku e situashon ku ta reinando den enseñansa. Un mama di tur e muchanan ku ta den mi yu su klas, ku ta den otro klasnan i ku tur skol na Kòrsou. So mi ta konsiderá mi mes un yu di Kòrsou i mi ta konsiderá mi mes mama di tur e muchanan aki. Último simannan aki mi ke mantené awor aki un ratu, último simannan aki hopi kos a pasa den enseñansa. Nos a tende hopi papiamentu, nos a tende over diploma A, nos a tende diploma B, despues nos a tende ku no ta bai tin ni diploma B ni diploma A, nos ta keda ku mesun sistema. Esei ta e último notisia ku nos a haña djabièrnè ku pa mi mi a bisa no, aki no por. Bo no por hasi asina ku e muchanan aki. E muchanan aki aña pasá a traha asina duru pa nan bai nan examen klas. Muchanan ku tin nan tin e soño di bai Hulanda. I klaro tin akinan tambe ku tin soño di keda. Pero manera USA a bisa, nan mester ta riba nivel. Pasobra pa nan keda aki tambe aseptá dor di USA, USA tambe tin sierto nivel ke tin ku mantené na dje. No ta zomaar nos ta keda den mesun sistema pa akomodá nan aki. No, no shonnan. No ta solamente pa Hulanda, sino pa nos mes. Nos tur sa ku ya pa años nos sistema di enseñansa no ta kana manera mester ta. Nos sa pa años e kalidat di enseñansa ta laga hopi, hopi di deseá. I Hulanda no tin bin bisa nos ku nos tin ku hisa yu nos normering pa nos kalidat, pasobra si nos ta wak den spil tur dia, nos sa ku enseñansa a bai atras ku doló den nos kurason. I no ta falta di e muchanan aki. No ta falta di hubentud cu ta bin aki, sino nos, nos, nos generacion anterior cu no a tuma enseñansa tene na man lag'e crece. Mi ta ripiti algo cu a bin ta ripiti henter dia awe. Corsou no, tempo di mi welanan mi ta kere tin hendenan aki bounan cu sa mas di esaki. Corsou su cualidad di enseñansa Tabata number un den Caribe, number un den Latinoamerica, number un, no ta wega. Dado momento tur hendenan cu sen bon posicion di Colombia, Venezuela, Jamaica, San Domingo ta manda nan yunan Corsou. Kiko a pasa na año 2015 ku nos ta pensa awor aki pa nos saka nos yunan for di nos pais? Kiko a pasa? Unda e importansia di edukashon ta? Aña den aña afó nos ta bai elekshon, nos ta kana bario, sí mi tambe a kana bario. Pa tur hende bin bisa mi ku kisal bo tambe a kana bario. Sí mi tambe a kana bario. Mi tambe a primití ku mi ta bai hasi algu pa enseñansa, pero tabata mi desapunto di mas grandi. Pasobra ora tur hende haña stul pa nan sinta, chòkòlòp, tur hende haña nombramentu, tur hende haña posishon, tur hende a lubidá riba e prioridat di e pais aki.